parsaoranta di silas ni rohanta di partingkian on. Di hamu keluarga, i ma keluarga ni tante niba. Dison do hami nuaeng keluarga besar GP Anugrah na patuduhon manang na paboahon. Na dohot do hami malas ni roha, i ma di silas roha na balga na nijalomuna. Marhitehon anggi niba naung manjalo pasupasu pardongansaripeon sian Tuhanta marhite naposona. I do hinarohonnami di partingkian on. Di silas ni rohanami, asi ma antong roha ni Tuhan, martangiang hami. Asa anggiat dilehon tu tante niba ganjang ni umur, hahipason, ate tante. Molo taringot di hata pasupasu songon na nidok ni natuatua, ndang tardokkon au non i. Ai natuatuangku do. Pantang do gelleng mandokkon hata pasupasu tu orang tua. Na holan on tangiangnami, panjang ma umurmu tante, hatop dililiti andorna anggingkon. Asa martambatamba las ni roham ate tante. Jadi songon i ma di anggi niba. Las rohanami, on ma keluarga besar GP Anugrah na dohot mangkalashon. Tangiangnami, anggiat ma gabe keluarga na berbahagia, sitiruon, ate. Tambahonku apala otik, songon nasehat tu anggi niba. Na manjalani rumah tangga bukan segampang membalikkan tangan, ate anggi. Alai marpos ni roha do landasan ataupun pundasi, ya. Biar berjalan rumah tangga itu langgeng, andalkanlah Tuhan, ya. Itu yang pertama. Tuhan andalkan. Tak ada yang lain. Yang kedua, saling bisa menerima pasangan apa adanya, ya. Kalian bukan yang dijodoh-jodohkan, ya. Bisa menerima pasangan apa adanya. Yang ketiga, saling mengasihi, ya. Saling mengasihi. Mengenai firman Tuhan tak perlu lagi kami terangkan, sudah sangat-sangat mengerti. Kami kenal adik kami, begitu juga adik perempuan. Betul? Hanya tinggal melaksanakan aja. Amin. Mudah-mudahan keluarga yang berbahagia ya, Dek, ya. Jadi di partingkian on pe, naeng ro ma hami. Buat taringot Satkomsel, wah, ndang pola. Oke. Nah.